Pemirsa, parikrama nampah bawi ring Kabupaten Badung polih panureksan saking Dinas Pertanian dan Pangan Kabupaten irika. Pangupaya inucap wantah matetujon antuk mastikayang daging bawi aman. Wénten dasan diri anggota sané rauh saking dokter hewan fungsional veteriner miwah mahasiswa FKH sampun puput nureksain siu nanggus timan ukud bawi sané katampah krama ring rahina penampahan Galungan. Kadispertan Badung, Wayan Wijana ngwedarang panureksan kesehatan bawi sané pacang katampah punika sampun kamargiang daweg tanggal 30 Desember sané lintang. Anutin asil saking panureksan punika, kauningin bawi sehat tur aman majeng krama. Ring sajeroning mastikayang kesehatan bawi sané pacang katampah, paiketan dané sampun nedunang tim antuk nureksain antemortem. Anutin saking laporan anggota tim, wénten siu nanggus timan ukud bawi sané sampun katureksain. Panureksan antemortem miwah postmortem sampun kamargiang ngawit panguntat Desember kantos tanggal 2 Januari warsa 2023. Panureksan kamargiang utamanyané ring organ dalam bawi. Parwata Bali Post nguningayang.